Saka inungu wate chibesa. Kainguru chibesa mama kuna. Chimura imoka muntu gutania monte bimose. Chabutuko no moiroro rituko rya Jumapili gucakira chinsa ikomi cia maragoba eliubwe manye ningigeo cia gukorekana ase amateye. Omwaka gw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere no mwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far ekiama giachi. Gotwara ji candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucwa so nominations. Yes. Bono umurubiri ubweke umbu nigo gucyo kwari bagariya lyokuboria kurigereria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta. Ekero mugaba na retire okorera asiaye engia gosenya. And you see what you do, no what you want, what you are going to do for them. Kila rituko rya Jumatano na Jumamosi gucakira chinsi sito nenusu chabutuko asugu chakomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyibyengeryo byabo asuko retamba kinderero imeyoro gonkurugusi na Kenya ngima. Tena hoteli ekero musani abarange Kanyo kwani ekero muntu akugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwetio ububona teritari omurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyekirenga. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Oburimi n'obunda n'omurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rw'ogusi na boigo Kenya ngima kwimokerera iguru. Oburimi n'obunda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi. Twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi. Chiamatechiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye. Omwancho murigereria akonye tutayenda umutimo kontu agotebingo cyo no yo minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege. Omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka asitogwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke. Bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje chikori oboko obu. Toba sego obulemi nobunda kire Jumatato ensege muneni suya maragoba no moiroro rituko rya Jumanne chinsa isano na ibere nechidegeka 15. Obachenu ni goboro bwengencho mono asubogima bwao kurenda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makenonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubirio wokomenyokuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kana tokoraririwa gatokuria na riratokonye igori toke tokorariwa ndika kitomenye buya kebocha Una botambe nkobatabinga eyanje bwanje. Kera ritukoria Jumatano enseye munenusu ya maragoba aiga Ndizi TV.
soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi omurubrio kubwatia nigo kurigererwa nebigori byonsi mbia mono na inde aye kerokende omurigererione gosomo tegererione andonsi pia sore nigo na kwariganirie na inde tuchikorisanga ryo monene era tuchikonga ninkiaga netiko kwana gocha samagi maito na inda seli tukeriga tiga tusabe gatukwebekange tata nigo twakobakire na inde twakoira bonene ekiagera ngoetera somoroberio omuya amo no bonene bwao obwagerire intwe twanyarire korira ritukoria rero omochenu bono twebekirange agera tuchikonga ninkyo gochigokwana gocha samagi maito goetera seringana riao nigo twasabire ngomochenu tiga goetera seringana riga litonyorero gosesenia obuya amo na mabera yakorwa sore aina inde gwa twariganiria seritukeri aserieta ria Yesu twasabire na kwegena amina lingana ria ritukoria rero korwa segetabu gya Saburi emerongevere neye emerongevere emia yemo nemerongevere nemo tosome isana ibere na isana isato egetabu gya Saburi emia yemo nemerongevere neyemo tosome isana ibere na isana isato nige gokwana iga omonene na korende korwase amabonsi narende omoyo omonene na korende kogosoka na kogosoa korwa bono goika kare na kare ninkina inde tata aganetie kerokende tuchigosanga aseritukeri goetera aseringana riaye marika ya twasomire niga gokwananga omonene na korende korwase amabonsi igonga nyasaye oyole togokorera nyasaye umurendi ta kogotiga na yekogera gukwananga ere nyasaye ekero turanyare gochicha sare tori semerie ringana riaye na gotara se chinchera chiaye ere nanyare gotobekero oborendi na inda nyare gotorusia korwa samabe akera chingencho igonga onye koganeti nyasaye anyare gokorenda nyasaye anyare koba monaye nyasaye anyare gokorwanerera na kogosesenia ni nchua sare ekiagera abago chicha sare na bubo karanyare kubekero borendi onye togo chicha sare osabo borendi korwa sare ngakiara nyare gokorenda amarika machenu gago kwananga igago kwananga ero monene na korende korwa sama bonsi mmabe kikero kende okumira na monaro michandoki ego konyora ose okumira na monero lituko gocha selinde mboko nguki ogendete goetera bibirige gukwananga akero turanyare gochicha so monene nyasaye nanyare gotorusia korwa seme chandeye amona makongwaya kero kende nababisa baimokire maminja yaito kero kende no chumi ya kosarekeire nigo amenya ta sobogi mabu koremerwa amone mechando bibirige gukwananga ebi byonsi nyakero turanyare ko bireta somo nene tomotebi nyasaye korengana nalia togo etera lituko gocha serinde ere nanyare koigwa ogosaba na ende anyare gotorusia kurwa seme chande ekiagera ere ga gotoriera chira ngata konyara gototiga aseme chando bonsi abako mokorera bonsi abako motunyana bonsi abako gokore mirimo yaye asobwekenwa niga kuba ene keringa nonye mechando ego chikobanyora nonya makongu ago chikobachira ekero baratenene na inde bamosemerie asobwekenwa ere nyasaye nanyare kuba amaya igonga ayekero kendo mosae omongina muno mogaka to baisa gokwo moyo korengana nari ekero kende ogendete goetera to baisa komotiga nyasaye
ekiagera tata igaguturiera chira aseri tukeri ngekero turanyare gochicha sare richa yaje kero kenda kwanirwe mamincha yaito richa yebigambero kwairirwe kogambigwa nonyena yara utamanyeti richa kero kende na ya maboge ndete kokorerwa ngekero uranyare gochicha somo nene Nyasaye ta kunyara kogotiga nabera toke nonye mbali moiboiramo nabarabwo bakogochikogotiga nabegotoka abantu b'emochio bakogotiga nabegotoka baamate abaina basani bagochigokwanga ngarakili ekerora nyare gochicha somo nene na komosemeria tago kwanga Nyasaye kantomira seri tukeri inyare kogokwanira asobwege nwa bonsi inga tata oyore togo korera tago totiga aseme chando obokimo botomenyete esabari ye yobokima togenete gutara ne sabari enkongu igonga onyento konyara komwetigera Nyasaye onyento komosabo monene anyare koba monantwe anyare gotora asenchera namaene nabotora bento tabokia Amerika ya macheruga gukwananga nigo ryoka turanyare gutabokie sabari ye yobokima ekero ryoka turanyare ko muhariga ryo monene imasamba gimaitu ekiagera kera rituko intumwanya bantu nigo to kwenyora sama mocho nigo to kwenyora sobobe nigo to kwenyora sobore merwa nigo to kwenyora semechando ama kweli niga gotonyora nonyene kero tutakagereti ama ruwaye niga gotonyora mubasokano chia tokomera ne chia chali obobe bwakera chingencho nigo bagotonyora korengana kero kende nobo kimobo toramo na borobo ekiara shetani noare shetani nere nkunya kweriga liara abaye wetera sobobe igone kiye kogera omonene agutukwanira ngekero turanyare gochicha somo nene bobe bwonde bwansipi era toke shetani abekira sobo kimabwao Nyasaye ngo cyari gokoburuse lyaroro tata igagoto hakikishera oborendi bokoru asare akero turanyare ko mwegenda Amerika machanu tuwasomire nigago kwane ngo monene na kurinde kurwase amabonsi igonga bobe mboyo boranyare go chicha sore mechando teyera nyare go chasore enyare go kobwa akero ratoke nkomokorero Nyasaye sobwegenwa mokorere Nyasaye kore buya inyasaye bweka oyo oranyare go korenda oborendi bwaitu nigo tokobonyora somo nene muntu tayora tebenga ere numuronge tanya gokora mamocho gusitanya kwenyora asobobe kira rituko nigo tokwenyora tuamokorere Nyasaye obobe nonyene kero tutasemerete nabo tukwenyora tuakwanire ayatari boronge tuarigereiri ayatari boronge tuakunire ayatari boronge tuatarire chitaro chitari chia boronge igonga kila rituko nigo tukwenyora sama mocho asengecho ya shetani lakini ya marika macheruga gukwananga ekero turanyare go chicha somo nene tunyare ko mwegena tunyare ko mwetigera ere nanyare go torushia korwa soborongo ogo gotaba boronge igago kwananga njwa sende inu mwensi abamu abunekire n'ekigurube kindi to n'ekiri nyare ko batimokia igonga omuntu bweka oyora nyare go torushia sobobe oyora nyare go torushia samabe nago toretero go timoka inyasaye onye koga netie Nyasaye nyare ko gotimokia korwa samarwaire agotimoki korwa se chindwari cyakera kingenzo cebirecha chikoryo bugima bwaho agotimoki korwa samaragereri agotimoki korwa semechando agotimokie korwa sobore merwa bwakera kingenzo mwegena monene timanyitinga na seki ringaneri rikoreka ko bari kon agera tutari kunyara koryegena ekiagera inyasaye bweka ogotokwanira korwa somo nuaye kwetera seringana lyaye ngekero turanyare go chicha sare
tonyare komosemeria ere nanyare gotorenda naenda nyare gotorusia korwa sobo be bonse timanyeti nararia yo gendete gwetera sobo kimoboiga timanyeti kero kende buna kwaraire narari kwa umera na monaro mechando kiya konyora timanyeti buna kwaboka narari kwa umera na monaro kose narari orobereti ogochigokora seri tukeriga lakini nyasaye niga ntomire inyare kogotebi ngambuya kogo chakari tuko ochakeri tuka mono monene ekiagera ekero tuko mutanga ni nyasaye asekera ringana twamosabanga anyare gutora ere nyasaye nanyare gotonyorera obobui ekiagera kero turamotebi anyare gutora ere namanyete ngikere bosibwaito namanyete mbobeki shetani abekire bosibwaito namanyete maoro momoki shetani aremire bosibwaito namanyete amagwa shetani agiti abekire bosibwaito igonge kero tokonyara komorangeria anyare gototangana asekera ringana togokora ere nigago chicha onyara gotorenda korwa sama bakera chingencho okorenda korwa sama kweli amakweli atabangiria mona nyasaye onyara gokorenda korwa sama rwaire onyara gokorenda korwa se chiachari onyara gokorenda korwa saba bisa abakoryo bogima bwao igonga chinchera ne chinyinge nyasago chicha onyara gotorenda ekero tokonyara komwetigera na komokorera sobweyenwa niga gukwana seringana lya yenga ngomo nene na kolende korwase amabonsi narende amoyo bibirige gukwana nga onyege ntonkero omwanya bantu abwente kolenda no moyoye omoteri oyo magatera nga rendo moyo gwetani byonsi ebirorendete ekiagera imeyo moyo no chisoko chiobo siru chikorwa ne chisoko chia mache yobo kimachikorwera no yorora manye ayare ari imeye myoyo yaito inyasai amanyago kuona ngere na torende na rende myoyo yaito korwa sayarara mabe niga gukuona nga inga narende moyo korwa sobobe igonga omubekero bwa soya somonto nigo bogoso aso moyo enda mwamuge goso aso moyo ebirengere lyebibe nigo bigoso aso moyo bwo muntu nabego byanyara komoretero gusarika igonga asogo sareka kogo chakera nkorwa se omoyo bwo muntu korengana naria gukwana ari arengeretie naria gukora nonyene kero shetani agoso omuntu niga goso aso moyo ye onyara komochoria amono bobe bwakera chingencho igonga nyasaye igago totebyanga ere asenge nja torendete na inde atorusirie korwa sama bakera chingencho kosago chigo torenda korwa sama bakera chingencho igago totebinga na inde nanyare gotorenda anyare gotorendere myoyo yaito nyasaye ngo chiare gotanga mabakera chingencho aishetani aratake kobeka somo yo aishetani aratake kogokorera ekiere gago tebanga nari ndo moyo korwa sogosira igonga nyasaye naganetia nyare gokorenda naganetia nyare gokoamaya mwanche mosemerie na inde mokorere kobwateri baga tagwancha konya kweburukania na gokora yatagwenereti ekiagera kero muntu keria gokora nkebwateri gesariaye muntu tayogo chakogesa korwa somogonda atasimegete kero muntu gago chakogesa korwa somogonda asimegete igonga rigererie buya bunogo simeka somogondo nararia yogo simeka somoyo onye kogo chakogesa ndamwam igogo chakogesa ogo simeka senda mwam igogo chakogesa ogo sareka onye kogo simeka se ebitina ase libero asoboroki aina rogo chakogesa igonga nere buya aje kero kendo igweteringa neriga origererie nganara riaya ogwanchera aso moyo
tagwanja konya goikaransa na chisabu na kugamba yatagwenereti ekiagera na bogo ikaransa kugamba no muntu onyore kero kindi ngase nginjabu atubo begete ajara gukwana tari maya onyore nga asinge njo kwaya ali bagase nkoro yao asoye na ndasalirio moyo igo ngatagwanja konya koikaransa ase chisabu chitariko mwanya sawo bonene tagwanja konya gukwana yatagwenereti korwa imazi korwa somo nuo ekiagera goitira ario gukwana kosoko aribaga na arakoreto gosareka imaso moyo igonga Nyasaye gagukwana nga ekero turanyare gochicha sare nabo igo tunyare komokorera ere omonene na turende korwa sayara mabonsi nabo igo narende omoyo amenye gukwana nga omonene na korende kogosoka na kogosoa korwa bono goika kare na kare amarika macheru gagukwana nga Nyasaye gagukwana nga ere nanyare kubarenda abarabaye kobagosoka na kobagosoa ngataririmo kurinde goikana kare na kare igonga amaisa Nyasaye nigabarigereretie abanyaboronge Nyasaye nigakobatangana kobagosoka na indo batangana kobakoirana igonga onye koganeti Nyasaye anyare koba amonaye anyare kogotangana asenchera yao anyare gokworokereria mwariganie mwari bagasoboki mabwao iga gokwana aseringana lyayenga omonene na kurende kogosoka na kogosoa igonga mwari baga ere Nyasaye utagotige tanga kero kende mwanya bantu okogotunyana ekeraro chenga no mwegento ararie ekeraro chenga nguchiore komokonya lakini ekerago chakonyoranga pokonyi mburi asore niga kogotiga na indokorra buno muntu bosa igonta giteko gotebi ngaituko ndiyo Nyasara akorore buno muntu bosa ebe no bwate koseto bwati ebe nkwenyarore koseto likwenyaro ituko ndiyo Nyasara akorore nga tugwenereti na indo toisaini kila rituko nigo isaine go chia somo nene kila rituko nigo ro bwenge nchogo chia somo nene nagiye kogero monene antomire nyare kogo tebyanga tulia yebweka nonye go koranga kore ne mechando nonye go korra kora emecha nonye go korra kero kende kora sobo kongu Nyasaye ga antomire ngo tebyanga ekero mo semerie nga nonye na aseme chande yo ere na nyare go kobekero borendi na nyare korusia mabe aisheta nyata gete koleta sobo kimabwao na nyare kogo sesenia kosego kora kogo soka na kogo soa igonga Nyasaye niga ntomire na ende nyare kogo tebyanga ere tata oyo kobarenda na kobaruseria mabe abakomutunyana Bibiliya gukwananga tari tukerimo kosabere kurende nigo akobaene keri oborendi kubagosoa na kubagosoka tari ritukerimo kosomutie nyoyo mozo mwakoyomo korwa bono koikakale na kale Nyasaye nanyare koba amuna barabwo onye koganeti Nyasaye anyare koba semeremo yawo yakira rituko Nyasaye anyare koba sebyasara byawo Nyasaye anyare koba semeremo yawo kosa se sabari yawo ochageta se ritukeri mweri baga musabe Nyasaye kogosoka na kogosoa kogosoka tebi Nyasaye nyare koba munaye kokoyana muiraniri Nyasaye ngambi ya mono ekiagera korenda ase sabari yao na inde kwa nyara kwirana buya mbarenga bagosoka tibakoirana igotegete kogotebyanga ngoetera sobore ndibwa Nyasaye amuno bwanchani bwaye intutole moyo ninganetie inyare kogosabera kongo ikomo ari bweringane eriga lakini muna tata ntomire iga ntomire nyare kogotebyanga to baisa koranga ogotigire to baisa koranga erena kwangete ya Nyasaye takwangeti nonye ko koranga kero kende aliyo korata limaya Nyasaye na gwanchete Nyasaye tali kero kende
nyasaye tari kubekera muntu ndi bwensi pyo bobe kuri ndo yo gotobekera bobe ishetani na no nyasaye agoturangeria tosoke korwa sobobe bwakira chinge nchobore togokora tosoke korwa samangana togokwana ayara tagwenereti tosoke korwa se chitaro chitari chingiya egere tunyare komo semerio monene nyasaye naga nitiko genda mona intwe naga nitiko tobekera oborendi lakini tago tobekera oborendi onye togendete gokora ayatari amaya ninchuo ayekero kinde kwa igure ringaneri tunyare komo korera nyasaye utulirire chira koba mona intwe na inde bo iganyare gotosesenia tiga nyasaye nyare goko amaya na ndago sesenie aseri tukeriga tiga tusabe tata twakobakire na inde twakoiro bonene pia mona senye ncho tuanjete pia mona senye ncho yeri bageri ya bene na inde gwatonyoreire omochenu twenyorie tokorisangarinya na lyao na manyire nga okoba kwa itomoyo kose kolira litukeri ngwetera somoroberio iko na sabire nga tigo moroberio muya bwogo sesenia onyare koba setore omochenu katogo chakali tukeriga nyasaye onyare koba muna intwe osoka muna intwe na ndo nyare kwirana muna intwe otorende nabo igotoruseria amabakira chinyencho aishetani aratake kotoretera kose kobeka sichinjira chito nigo nasabire bonsi abanyorire libaga yogotegera ringaneri nyasaye baamaya nobuya bwao bonyare ko basebare aserieta lya Yesu tuasabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 tiganya sae anyare ko basesenia na indanyare ko baamaya igonkorandia amone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe inchere kogenda iranda chimita 500 chioka kurwa separa yeramu askenyoroge koro kwa nyandiba kora toke nga nomenye tasomo chioyo inchuo tonyare ko mokorera nyasaye oyo nero musomba nyasaye angeirie bwechinga kiechi onye koganetio nyare kumira na mono goseni kwa nyasaye ebwatanie amono musombo yoiga na nyasaye na nyare ko gosesenia ayekero kendo orare oigwete nga nyasaye nyare ko gokonya ngakere sibi tonyare gosabamo naye ngosabere no mochando yo no nyare ko rwasore tigomo nago senie na ndako eli tukoligia shalom. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Kiremambia yamatuko yiwiki gochakire Jumatatu goika ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Una botambe togo chakeli ilitukuli yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kulitukuli goro nuko tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamdi ne bwate ona entwe manjo moriya lintura gotika maiga imana entwe to kwa vitamdi gete vitamin D Murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuli yao asenjire ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera kuneli ya community maximum prison egitire
iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibire twasejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makori. Emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News, na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News, na sensemo ya Twitter na goto tweet ase at Ndizi TV News ina dia tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mo gotorora korwa sinsemo chama chingumba no simole tokoroka diaspora amo gotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeja Ndizi TV. Tariki ngiano muthino yo gatano mwaka wa 2022 ritukuno ria Jumatatu nenza nande twasoira sumuru biru Ensakia inde to kwari na sinjira ya beno nyaroko ba munento kurubona wikajinsesto chirituko ria lero nago semerwetu na kwabokire buya kwabokire na Nyasaye kwanyorera marandia na Pastor Mweleza ogosesenirie mambi abona okwiro gosemeria nindubono nigo twasoira se studio linde tonyare to bekera ria mange togosansamarana ria mange twakwari na sidituke ria Jumatatu kana tena nigo tariki kianda muthino yo gatano mwaka wa 2022 kirotoro ja matuka gendete kuminyoka mono mwako yonyori nigo gwata mangana mange mangana siasa na rororo kirotwendete kweriania oje sobo joli kitariki kianda muthino gatano gatatu mwako yogenyo ni kisukuru nje iguru bene abarokyo mbaendete ko sororo abarokyo ba class kianda abarumba so eta se kisukuru nande krabande bo kwendera waswase litko liarero wana mange tu akwali ni kuru asomoro biri bwensa kibono mambia kirotwa sore studio to kotabina kabamu na intukuru bono go ikomweli nyurana na bakwenda kutobwate sense media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News oiga sense media YouTube na boko tonyora Ndizi TV News na boko tweet at Ndizi TV News kerengeli kiao ni gotokiare ndigo seri bolia gwetera se namba era se skini ya urabu gona mange tu akwalani ase mambia bono tobwata magaseti tobwata mangana maya oiga tobwata magani ase studio kadoju koraga chin ense ya monenus kwakajinse to kadoju kwanna mangana siasa na magendo yole maga ye kamera na ase studio liendo kwenda kuna chibiche na mali ya gochira sinjira ya bene John Kebati Nigeriane Brighton Makori Biamono mwancho muligereria Nigeria Ensara Nyarangi Ontita na indene mambingi ya kigima ekeruto umiranire nenda somoro buli bwensa kyakoruto agateganete osetu ateganete lituko lya Ijuma ande bono Nyasawa njire to umiranire to chake wiki nyikigima yene wiki ya gatatu nyake kigima asomotie nyomo ya ogatano mwaka wa 2022 ande lituko lya Jumatatu nigo tomanyete nga erineri tukoli watemero buli menge asekero mu Busi asekero mu Kenya egekogera narikiro monta kwerobiria chake wiki asenchira yobotoero nenchira yobwikira nukigima igobono litukeriga no nyeto igweti biyake nigo gwekomereri kwabuka asengencho churare wiki yawo neche kurarire andi ntotagetibo igo asibali barwarete barabuba yarire ne chinguru barabona batokugendera kubasabira maya bali barase bitanda byanya gitari barase chinka twabanyura sa masabo twabanyura somoro buri bwenza kebono mambya tokobaganiriyo kubwena kwa bwango asibali abokire mutete kwerobere gucia semirimo ya kerari tuko abande kogenda muri mugondo abande kogenda muri nyagitari abanyagitari abande kogenda muri chiskuru aborokia amona aborokiwa bonse mwerobere gosoka se Jumatatu litukulia rero chinsa na chiechi bangina balimo kogenda chichiro cheita soro ngoro busi anene mono chichiro ao nigo konyora rero nelitukulie jiro buno gembo echiro yetu ya daraja 2 echiro ya nyango sumagena kwenda chichiro chonsi twabaganiria mayali tukulia bono mambia chako morobulio naintwe chaka kwerobulia asengenjo litukeriga ekina kiegetero togoteba usege kamago gyokubeka mirobulio yao ochake lituko liao na mange bino yo mintate bira mangana siasa naro airobuli tokera asengenjo no mwako siasa ekero bona ba rai bagendrete kwerobulia kegima na kero monto gusibe erongi gusibe kerebi
osibaji shati egere barorenga nkonyora bare kende eke asobo choli buri busyo na mange twakwareganire asemambe abono ande twakwareganire andonsi asogotoka ebenkenya nyogotoke yuere bo machoge borabu ebembo machoge chaje ebembo nchali eben south mugirango west mugirango yani kisi yengi mana boy gona nyamire ngima twakwareganire asenjira ya bene togosoka kurwasi chi county chetu nyamire na kisi togende chi county chinde emerongo enena isano nemo merongo enena isano neisano karotu arule county ya kisi na nyamira na boigo barimo gotonyora kurwase chinsemo cha diaspora twabariganire somorobire bono mambia eiwenka igana rito chage tomorobire igo kabana intwe weikomo elio na mangare asomorobire asemambia bono manju muri na mangi twakware nsaro meta karji tariki kyanda motienyi ogatano mwaka bujirwe merongo 22 chigure jigujugwa ku tariki kyanda motienyi gatano gatatu mwaka yoge igone metienyi ne tigarete igone metienyi tatu sen metienyi tatu tigarete go chaso bochori bonne ku mwaka yoga kera bakenya bandete kwiruberiga matuka minyokire mono nande kara bandu bandete ku kerego turje kyumbegeri ke IBC ke bochori mone chimbebe kendete kwiruberia iri kwenda kibuna bochori ngujibo korekana ase injirere ndonge ndroje siasa ya Kenya kwanza siasa ya Azimio moja ni vyama vinde DAP Kenya vyama vinde savina mbirore vyama ne vinge birasensi itu ya Kenya kolende ni goturigire jibara sibire kiriji Azimio ra umoja one Kenya amo no bomobuha Kenya kwanza karbandete kwa kereko ko ase ensi itu ya Kenya sogo chiko webiru awo imeyensi itu ya Kenya se county ya Kisii boygo na manjumuri no je siasa bunanga kyegendrete ni gotokwirubire nande to sababu na abantu tosoka byetu akachikura njirete buraburu nyirubuna ekarachi buraburu cyabete cyumwaka bujirubere na isano naibere umwaka bujirubere na isano neseto nige binte binge byaturubanete mono ntando mogusi orege tingije ngaini kyari ubundi kyagaja nigare kirase nigare kireko na yenze ya Kenya ekere bintu biraturubane nerora nyarega ku akwa gakonyora umucyando omonene yo niko tugusabuna ebyombe biri biko beko omorembe osintu omorembe ni gochaka ni gogonjakira omago chasore nayo gochakira omago chase ase indeigo tetorali omorembe karuto kwenda gwikaso bochori bo mwako yogerinde tunyare togoskobo stikanza na jojo tigachira lyo omorembe nchiso ase side yemo elinde tunyare toguturubana kolende karukira so ase emiroberi yawe yabene korali omorembe nigensitu ya Kenya turasuke gujibosigo mwanju muri tosukana mange twakwaria nirie tumekerengel kya tutenga kwa bokire ngakyuroberi diritukulia ngayoberete na kiwasoire kibao kyao no embali bali ngase kibako obotuko bachire nyumba gotaka kurara arakerinde nande bamochi kwanda se kibao kyabo niko tukubataina kurarire Ndizi TV umurobere w'Ensakia ni muramanya ngakiensege ndrede turagotiyararia magaseti na ikaro kurara nabo kumanya ngensega kigendre no mbali barasitse cya Michael mwetense nsenjibwe kaini mbali bono bawo chikurara mbali babo kirebuna into Kenya mbali barasitse cya diaspora mbali bago chikurara na barabo niko tukubataina kurarire umurobere w'Ensakia chitimu jetu jonzi timu hapana kosa timu jini ya maji timu following na timu diaspora tuwabari kandi asenjira ya bena bondo tuka sensemiri ndi yimitandao turarana ki barabara asensemiri ya check tutaranda sama kaseti kiosoro ateba injini ere ikorwa keombeli taro nikondani no murugyo Monica kwamboka wakubolinga ipita mo India lege kanana dadi chara dikaga kabera chosho songo Grace Mbati na Moffat Makori onseli akabatetiga baboke basoime yomurugyo Ensakia Douglas Aliemba autana tumobale ime no alime yomurobeli Valentine Bonaleri kurwa bomwanda iterio tuned in Bonivas Agostino autaya kurumagenje mbaka ekenyoro kyanyagenge nonde ime na murugyo ya Jennifer Murugi mbaka omoelio maraika wejiredio amenya baswedi autana koru macha chumbi alia bamoja tuko prata bwakire buya kabisa Bangladesh onsale kurobo basibo itangale obuya primary school tundi na mamu mwabo Janes Mukeira na tatu mwabo Simeon Onsombi inyakundi msito baba yao akorokuna korukolea Nyamira hapana bwakire buya abungati ya wali bandate kutoma SMS chavo go cha studio go soma story sana orang barabia bare asensema yao asibali bara somurubili obwemambe abono gwetera senchira ya WhatsApp
akondikira gonte binga Evelyn Bikoro akuligere kura chinsemo cha Narok ensemo ya suswa awatebo cha kiremiremo ero ikire skuru awateba kolende Ndizi TV talikomo cha noro murubulyo kumuchakiria elituko yakigima divina mora nerengura chinsemo cha South Mugirango awateba nigonya liganite na chigosoka gochia ase skuru egasi ya Nyasaye atoire ase ngoro kerelia gosengo somia mbiamano sana Geoffrey Onyancha korwa tabaka agoteba na inchi iganta tegosoka koru nyumba guchia senye gitari egere nchi korora barwire na kibabuka kulindi morobulyo bw'Ensakia Antonio itabete na ende noro tokora ligeriria twamanya gosoka guchia se ebibago bitu bya butambe. Asante sana Lydia Nyaboke nkoro chinsemo cha Doha Qatar oyumba mwabo agotebanga abana ba minto nimbaro chigabo ase studio mogenderete koleta mangana maya chinga kichabono mambe andi nigotukanyerete amagazeti. Cyprian Ontita korwa chinsemo cha Dubai agoteba no tulegaiga tubabwatete bjakigima buna bagusi na intu nigotokwegokia. Asante sana Miriam Ogao korwa chinsemo cha Bumachoge chache agoteba bokire korwa chinsemo cha Maroba noale asumurubulyo bw'Ensakia mbiamo sana Samson Roswa nera goteba noende nondo gembo no murgyone Rose Nyaboga amona tatu minto Evans Ogendi na bakwaniri bono mambe ko batebinga tubuke togendere kuligiryo murubulyo bw'Ensakia ekero tukwerubulye gucha simirimo yetu ya kiradituko naye tutugoma go mwanchu muligiriria abangati ya mashabiki yetu bali bagendete kulika. Asante sana Dr. Nyasimi kora chinsemo cha Nyanchwa oyune shabikire ito nero talikomo cha somorobuli bw'Ensakia ngegenete nga kwabukire bya na mwensi balimo gendrete kuligiryo morobuli bono mambia ya David Gisemba yone chairman ya itokoro chinsemo cha diaspora anawakilisha atokoteba mbia mono sana Dennis Marubi kuligiryo kora chinsemo cha New Zealand no morogyo ya Irene Gesare na bana buna Megan agoteba tuko ndani yo morobuli bw'Ensakia ni gotoba bwatiti byo gwetera chinchira cha online. Asante sana Divina Onkeo neli shabikire itokora chinsemo cha diaspora. Asante sana George Mo nere no alimu ino mawakilo ito kurugigase etauni yetu ya Busonga goteba nigabwatiti umurubulyo buna tuachakire ende buna togokora no akoba amona into agontebi nkwaniriye Brighton amo na John Kibati mwanchere niramaiga kurwase wakili. Asante sana na bali mwensi mogenderete gutuma ujumbe wetrase namba ya SMS eyurase TV yao ngoya somatole na boy gugwetera senjira yemitandao unabotambe Ndizi TV News ensemo ya Facebook na boga ensemo ya YouTube otaligeti Ndizi TV News roli wachiro rwa umwanchu muligeriria andi ntutageti tutumane ntutageti osire lika Ndizi TV News ekolete ya mase mo gwikasomorobulyo ubulitikoria rero ritunda green hawata yakurwense meri ya Karen Nairobi no ale ime yumurobelyo sikwera ondabu kurwi county ya Magenje mbaka Kenyoro kya Nyagenge nonde ime mulini kerubo korujinsemo jiri cha Nyanjwa hawata atiundi in musindu baba yao korujinsemo jiri Nyamira hawata yanabwakire nande nonde ime yumurobelyo bw'Ensakia mbuyamano ase kero mwa ikirabu nani gotoganyete kurigeri amagaseti yeri tuko lyarero ekeonga nara ukorokwe ekeongo mataya nera otano alime yumurobelyo bw'Ensakia yobeshaye kwamboga nera otano alime yumurobelyo magara Sabron Valentina Bonareli Prox Max nere no alime yumurobelyo Douglas Yalemba nere mbyemono otano alime yumurobelyo bw'Ensakia mbyemono asabani mwatomire SMS chenu ose uchumbe jenu wetera ase namba eyire ase screen yo ekeonga mataya awatana Honorable Vincent Samuel Mataya araya ekeongo akorokuna MZ aspirant Kemera World tuned in from Magogo Ensinyo Moino oyo nere no alime yumurobelyo mbyemono asogo chora kuligere Ndizi TV nero bwanzu bomagusi ase mambi yabono sara litkurigoro Muna konya kuita semo chuito Bosongo asije county yetu chivere na account ya Nyamira na account ya Kisii na nyarta mashabiki tamange sana akata ya Kingo ikase studio Mbakwani na John Kebatimba maiga kabisa hata uno morobelyo bw'Ensakia uri kabisa na nyarta mashabiki ya mange na mange na nyarigete inse ni ria gasakara kundoje na kansiri ria kingo kanyora ambanjo barinko ba tebanda marieta alionzi mwandikirete bagatana umurobelyo bw'Ensakia mbiyoni gataseni Ndizi TV mbiyakere ni mirobelyo ya mbiyamana mashabiki ino aitonzi etoko bakere mbiyamana so chora Ndizi TV nero bwanzu bomagusi.
to wakangambia mano botambe karato konyora mashabiki ya mageni igono ko orokia nganto gandete kwa kigite ebitambukero guchimotu nande yure nchirengia ande tigabagendere gocha sobonge asengencha bageni na butotagete agarato be amate enene gose family enene ya Ndizi TV News mancho mulgereria ayonsi niga gochire kurwa Ndizi TV ntunde ntangani kigima yomorobulyo bwensa kebona mambia ni wantaite turagenda asense mwende studio sobonchoreria ekeroto kwirana nigotogo kwira sentunde ya kabire ekeroto gochaka magazeti tukumanye nararia ya airobuli tosa magazeti elitukolia rero litukolia Jumatatu omwaka no yubwechiri 2022 chitariki kianda igo tobese gusuka Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru jekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asegrasi byonsi neri bagali nene asaboroki wa bakogosoria nebinto au bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegereria aboroki wa wakuntimbo naboigo nkwangira bari abantu oreta abana babo amatuku ye weekendi Kauntimbu nigebwate aboroki abaisaine naboigo nkuru wabali ndagera buchia saboroki wababo ekiro bali skuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase skuru iyo asuko batalera ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nutisano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nutisano na ibere eyemo inye isato inye enoti ayemo kianda isano na isato Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebirenko bigoro Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache DVD players, chi machine chuko gingera ebirobu biestima bichi ya ina au power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi choko basiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobale imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi.
Mbe mono mwanju muri handi te tukuire go ikasa magasete kuno ntara kuiro nara kurukuna Joseph mugaka korusundeka no ndime mpaka omoerio mbako moiso ena baligite mbako moiso mbe mono Joseph asogo tubwati bono te tukuire go ikasa magaseti yeri tuko lialero karombate gaseti ya The Standard nje buna botambe ni gombate gazeti ya The Daily Nation ase gaseti ya The Standard lingana li mwamu go seriro boritori tuko lialero linga ki Uhuru Kenyatta murai Uhuru Kenyatta ibo igoro murai kyama gia Jubilee ngaki agendete gwa kachikadi osena kyobo chobondete gwa kwa igoro naki umuraibu kyama gya ODM Raila Odinga oyi okwirukie bendere yobo mabwasi miura umoja wa Kenya kodiye kerweka ne kyuburai wense ya Kenya omwako yiga ngakibono obo debut bwaye gosoyo komokonya bogendete kurigwa igobono muri gwaseti na muregerete na kyumuraibu wense Uhuru Kenyatta agendete gwa kachikadi chiaye iliko ligia omo debut okojikokonya Raila Odinga kolengano muri gaseti na ali gitabu ngaki kerto keraba Kenya baganyererete okurarigwa kwa mokonyi Raila Odinga asensemeli ya asmiura umoja nigo yarekane buna umurai bwense Uhuru Kenyatta ne kiama kya ya Jubilee nigo kebwateri baga linene ryo kwena kya buna amangana yu ngo barse turugo sengo korwale asenjera ya bene kolengana ne jibodi nigo tebukanamna okubwatana wa Jubilee amone kiama ODM aburi tangani nigo ya rengete buna umuraibu kyama ODM abe flag pera go sabe oyo kuriye kerwe kanene ekyama gya Jubilee kema go omokonyo ye ayunaro aire lingana linene asika sedi ya The Standard lingana limwamu na lielio libekirega bukolende asebeche yibo igo nigo emurekerete na kiamaliga no kuliana ni amaino koendete kwenekiwa gati yabara banene bali bara sobo mobwasi miu ra umoja na obo mobwa Kenya kwanza anekereo tebe karamuna Raila Odinga na William Ruto nigo balire chira chinyinge oja sababu atani babo abara se obo mobwa Kenya kwanza na obo mobwasi miu ra umoja kulende nigo bono erigirire muna na mbachigo ikerania amagania yu gose chire cyo balire abantu bukorengana nigo barai abange bare ase obomo bwasimio na obomo bwa Kenya kwanza abaragani amabaga ao anekero oyo mobo gose obomo bwa Kenya kwanza bwire chukura gose obomo bwasimio ra umoja kumali kwe gaseti na aligete buna gose aya na chiko ikirana abarai abanga ibago chigochia ekero trojena abarai abu nigo bachorira abo ase William achorire na Raila bakama kubekerwe sako gete arabo abarai abande bakama kubekwensemo ntrojo murai matakarwa rojo murai Musari Mudavadi murai Moses Kutangura Kiunjuli Kabogo monogeriwe bunge Justin Muturi murai bwense no ari William Ruto murai bwense no ari murai bwense ngosabu kwabero murai bwense Uhuru Kenyatta no achorire ebichagabu amo na Karonzo igobona ababonzi ebaligereti abarai ababere ababa Kenya kwanza no murai bwiki amagiasi miu ra umoja kibara iroburai osoyo mukara iroburai na chikokonya ababale amonere kulinde nara urigete buna Burobuza gitiri na ituri na aligete buna nabera jikoba egasi ngongu ababonsi konyora emeremo ekero ababayirire egasi korengana nigo bale abanga yunara ayiro borito asega sedi ya The Standard korinda yande naroro unabono ngaki ekoti yanyarike kunacha ogochika ko umusacho yo manyarga konya mali na komwa umusani oye orenge ex lava bunto chikonyarige asebeji ya agatatu ntochikorire naro na ki merobeliere igoro ngaki merobeliere igoro ya abana bali bawuchikonyora amabaga as university anne bali bakorete amatem amanene akirasi 12 boigo ikasidi ini moregerete ngaki abasubati bali babere chirani meti banyarire bakoboroyo osabalemereri gochi ase chigabana ase county ya ase chi essence ito ya Kenya gonto chujariri ayakarato kwigora igasidi ya The Standard gochi chibeji chaime Wego mwanchu muligereria ase gazeti ya The Daily Nation engane irobolito nelinga obokima gose ugali chichabati gose chapati nigo bono chigochi o cost na ande chibesa chinyinge korwaso mubuko boma na inchi obotambe ase ebange nya gose new taxes ya bekirwe ase binte byo gati ebintu biri bigo chikona chwebango ere igorake na mangana a motorcycles
cosmetics, jewelry, alcohol, amaru, chocolate, amona mache. Yobono mwanchu murigereria ase gazeti ye nige gotebanga chitaxi cha bikuru chinya echichigo chikwene kyamune bintu ao nigo bigo chikomenta maguri na ndigo mokenyo butambo mukusio kawaida niga gucha gosoyo mubukoye eligo chikonyora nande bintu biriaganetie asobuguma bwae ekero no bukima ande kero tumanyete ngumubusi no bukima nigo tole pamoja nonyene chichabati abantu nigo banchitikima bone bintu bya mentirwe amaguri kolengana ne budget ose ne ebangenya yabikirwe asebire muri kibega seti nagenda togotabanga bona ababunge nigo baligetie gocha guikera abananchi ase a bill ose finance bill yo mwaka w'ikiri 2022 eyuega netia abakenya Rosia chibesa ange chibilioni 50 nugutainye echichitakeire elikomentwa ase budget eli anyara ko bakego somwa matuka elire yarenge echi trilioni 3 nugutaisatu kolende kolengana no muliki nigo ako nyara ko baga goteba ng'ukuno kogosereria okonene gochia saba na inchi ekerobono konyora chibese chietari ga siengororo konyora chibesa chibilioni 50 nugutainye kurwa saba Kenya na ndebono bogimani go bogendrete gukina asibirengo bigoro nigo eguchia koenekia obogima bwa kinire kigima goika igoro asaba Kenya bande bali bakonyora wanse barache kubeteliwa kurara no nyenchara igobana babunge nigo batagete guchia konyora birengerero ao kurwa saba na inchi igoro ye finance bill ya 2022 eyuega neti bona ba Kenya banyare ko babakonyora chibese icho bachikomenta ase a national budget iri nyare ko bakego somwa ntwanyoretange budget iri yasometwe nigo yaburire ange bilioni chimeisano na isatu egere imanye ko be budget iri wenerete go somwa na wikira na kira ensemo eganeti chibesa kolende asengencho ya obogima go konga mangana covid-19 ekagera e budget yeka bayichi trilioni 3 na kuburwa divisiti ya ange bilioni chimeisano na isatu bono na kikiagerire finance bill yega ya 2022 eganetie ogo changwa gusaba Kenya kurochi bese icho chiganeire chi bilioni 50 nugutainye mogano yo nora sepeji ya 5 na kabere egazeti ni ya The Daily Nation kero tokorana ebituma amone ngano bono nigo bya mentere tu VAT ya 15 nemo iguru yemia ntoroche bia bone lite emo nige guche kuguru mia yemo na 34 yukonye koni wa mia yemo na 20 yemo nugutaisano na 35 mangana cosmetics mangana ya basubati urembo bintu biri basubati bagutumeka nigo bono VAT ya mentetwe wikekerengo gi 15 iguru yemia ekero bono KRA na baraba mentire bango yabo ke na goikia ekerengo ke 50 iguru yemia nonyene chi motorcycle na barabomba menteire amangana yebitoki igo bono bugimani go bokugendera gucha gokonga onye ebile yeiga kigucha gwetiwa ingaba Kenya mbagwenerete konyora chibese icho chibilioni 50 na nye emogano yo ne page ya 5 na kabere ase gazeti ya The Daily Nation bogingane irobolito ase gazeti ya page ya motu ne ringa ekyama kya Wiper ne kyama gya Jubilee bono nigo kigendrete kubikira Raila Odinga liberera linene ase ngenjokere kyama ya Jubilee ne kyama kya Wiper nigo batagete running mate eruo aroro bono emorikini gagotebange weekend ya erete nigo yanyartuko bakegukinia maberera kegima na koleta obwoba ya irirete nga omuraibe kyama kya ODM Raila Odinga tachieti kumerana na Kalonzo Musyoka ensema ya Makueni bona baigwana nete kurwa bulitangani abo asaba igo Wiper bono kia nyariko bageko gosereria gucha kunganya kurwa sobo mobwazi mio onye mbali wichukwa go running mate na and specifically Kalonzo Musyoka onye tali wichukwa go running mate ekeroba igo Jubilee egotebia Raila Odinga ntutageti kendegeke utatigo running mate igo bono Wiper na Jubilee nigerete talibirira linene as Raila Odinga igoro yomokonye page ya 5 na alimo nkoratura yo wege page ya 4 nemangana arengete umurai w'ikyama kya UDA William Ruto abwase bono Ruto Mudavadi na Wetangula nigo bono babwate separate osimbali guaranteed
ase okonyorekera ngo kemerongo 3 iguru yemia yobokorari gusuburai ase serikali ekere bya mebiga binde birosetyo bwa Kenya kwanza na barabo batebiwe bagochiko bari rewarded gusekoegwa share ekero barorekanire nga performance gusobokorari bwabo nga kibore osio bobochorio bonene bw'umwaka uyu iga ayongo nyanyora turase page ya 4 ase gazeti ya The Daily Nation nabo ige para ya Nairobi Expressway nige guche kuigurwa lituko lia lituko lia Saturday gose Jumamosi ntwaro chenga igoro abaminyoki osaba miancho kimba tumegete pare yuenyike gima ase okominyoka chimbero charenge ange kilometer 42 ne ya moch kilometer 10 na nyene kilometer 5 abo asaba bwibatu gete na koewa ebiegwa au ayo na alia irobolito ase page ntangani kurumoto ase gazeti ya The Daily Nation ngoso watole guchime egeratorenga ngaki amangana kali ase gazeti ya The Daily Nation. Ekarabono ngotubura goikaime nikase page katatu nikobono koti anyarige kuboge gochika musajo yomo ko ni inyumba yae nakubagana no murugyoye nakubagana no musani oye umuswati oyo abegete asensemo ose abegete kerali gete wiri yae ose niga kerali gete niga abegete umuswati oyo aroro mnane nachikomo amali ae kunende yakataka kuanga kunende bonekin ekoti court of appeal gikurawa no mujaji Agnes Mugo nikobona nyandeka ote ka koda gusika kurugojika kujaso musaji anyareka ko ni nyumbeye na kubagera omusubati yanyandeka kurika ase wiri yae anene asumuntu w'ikinyamerero ex lover egose ex girlfriend ko yote amna musaji ona akorto komoja kurika buna omusubati ona konyora mali ayo kerataka ko epake bono muswati akamwira goikasika mbiro asebono ekoti ekose koto wabiri anyandika kona chuko ogochika buna muswati anyara konyore share yaye kolengana buna egonyore page ya 3 asedi ne ya testanda se page ya 4 nigo eligete iguru yabasubati abakonyi babagabana abara abasubati asensitu ya Kenya nena sobochori buli bwanyatebo gweta kolengana muri kibekaseti niga aligete inkigeragere abasubati baigwe obo debut asense ito ya Kenya gosobo konyi kolengana niga atabuna abasubati abange tibabwate embu iyo gotaka kuba impeach gosiko barusi obisi abagabana bali ose abakubwa babo kwekere kolengana buna abasaja kumachigorengana buna abasaja banke niko bali barengeje debut usaba konyi baba gavana niko barengede kuba niko batagete kuba rushi chipost cyabo ase cyobisi nanigo muri kwaseti ali muri kirete buna abasuba bosyo boyiko muri kwaseti na muri kirete abasubati bali bachorirwe ko chikoba running mate beji gavana abuna choice wanji kunkugi oyo chorirwe ko running mate yo mugavana we ase county ya Kiambu boyiko Dr. Naomi Njeri niko nera chorirwe ko ba omukonyi bu mugavana ase kiamakiria chubiri ase semeli ya Muranga boigo musubati nara okorokuna Catherine Mugo nera niga choriru koba omo running mate gosomo konyi bu mugabana bwe county ya Muranga oyo choriru ne kia farmers party boigo muri kibaseti na aligete Dr. Esther Maina niga choriru koba omo konyi bu mugabana bwe county ya Nyeri ekero bali tuchukuriye kero ase obomo ose kia New Democrats Party gotakwa somera iguru na kia basubati banyare bakora buya asemero beli yabo asobo running mate igona bo wasomero nyoro naye ne ekigambero so judicial ni getene no musubati mata kome ya rekene na basubati nigo bagokora buya asemero mubayirwe tutamanyena gochibosiga igamba igwe emero beli iyo nande gosemba chikoenda gwetuma onyero bayigo asobo maboli bwa Kenya bwa simura umoja nigo mata karua aligereri buno musubati uranyareka kwegwa running mate na boyigo ntoro jo musubati sabina cheke na sweta sense meye katorojena ngora chikwe usomo subati na chikwegwa libaga lyoko mukonyi bumurayi bwensa sense Kenya sentunde entangani kabisa boga somo bolibwa Kenya kwanza ntorojo musubati ororo na ororo sense meinani waiguru bone tokanyite torore na usemba chikwegwa libaga ligumukano yo nabako soma sebeji ya 4 egaseti ne ya testandali karatoro chaba subati ase chikaunti chinde bagenda takwa running mate ase birengo by'ubugavana abona aligirire county to Nyamira na Kisi na nyolire ngumanyite basubati mbara wibaga yokoba abakonyi useno gutayisoke bataleso ase county ya Kisi na Nyamira mbare toma ntura igwonde bwetomire mbara soka
Asengenjo no nyine county ya Murang'a Jamle Kamau uri okoligia ekirugo kyo governor nere no musubati anya tukobaga kwali bageri musubati no minjeri ngaroko woko kubule basubati ngesoke mwitume egere mochorwe ono ndo chinge county yetu ya Kisii na Nyamira chiabere isikake ngobono tora ngutura mochi na basubati gusina babaguri bro ono andake bonzi andake mbonzi njina basubati ndamochi lakini ti nande mongire basubati sababu ni basubati mbale toma ekamwe tena mbale toma baise gwetuma na bara ise kwebiro nando nyiro na se county ya Kisii na Nyamira abasubati bachorire asibiroge bibinde utige birogo byo bogomene mete kero bogomene kero kingeroro no musubati ebachorire basubati babiriboka ase kero kyo bamusie yobo mwempita iyo enduro jaba mbi sinte bwetomire ojikoriyo bwembi ase kitutu cha South ande tindara musubati onde kurwa ase semendo tabiringo yari kulino ne kirokyo bwembi ose kwaro don tindaro ra kulinde siasa nero bagoteba siasa ni yabake kerato goswase page ya kabere gazeti ni ya The Daily Nation no mugano litwaruringa oiro bulito ase gazeti ntanga osase page ntangani igoro ye para ya Nairobi Express Highway ejueganire gocha kemirimo bene litukolia Jumamosi wiki ego eye abwase omuraibwense akwanete litukoligara karacha giti echimboro chiakolekane tororo lituko ligoro kolinda gatebanga nigo bagocha kora dry test ntuto narto da dry run barbo bagochiko kore dry test egere barorenge pare ye ya very fully operational kulinde nabekagere nga Jumamosi gocha nko igolirwere egera bakenya bagendere kuyitumeka ekirenge kennegie pare ye korosi wase county ya Nairobi eyuera se epare nene ya Waiyaki Way ochakira sensema ya Westlands nelinga ekiana ni obo ogoichorera na wechigali amano msongamano yani ni jam eyekorrekana ekero abantu bakumnyoka guchya se mirimo gokonyoranga chipale chichuriranete bono okorosi gwe pare yo no gokiania congestion ase omochie o Nairobi igobono tigaturaganya torale gusene iguru litukolia Jumamosi ayo nabakanyora se page ya kabere ase gazeti ya The Daily Nation ekero wenyorete gazeti yo na mangali kire iguru yo mugano gwe pare ya Nairobi Express Highway pare inade naroje amachiko na mangabe tugoro ye pare yo igobona bakenya bataje tukwerende pare ingurwe na baranyora sako nande wika bali baguchiko yotumeka wika bakanire bangonge ekero na lenge county ya Nairobi anga chiwiki bere chetre na nyeroche pare yo ne paringia ne para oisugweta ne pare ire bwango igere express ande tayo mochi kumera na gari ende kulinde wika antu batakeru bache bakanire bangonge egere bachayo kuyetumeka na magoso kora toke kubata magoso gali gotenena gari ya gari takiri gwete pare ini gari bwate condition igweta gari gwitere oiri ebintu ne binge no muntu ojugotoka no ne gari yare wall iye pare iyo machiko nabe to manene mwanju muri gara ta ko somo mugano yo anene asibari ba kora si county ya Nairobi baidembar ba kora enda chintereba igona tenyora sa kongwe muri kiri na ki obomo bwasi miura umoja na Kenya Kwanza bari amanyante ngari ara sense meji bas jirjira sense meji jigendete gutwara osejia ire abaraya babere Raila Odinga mona Ruto babaire stripness night gose batari korara kolengana na kibago chiko ikirani amagani abo ekero baire jikura nigoranyora se beja gatano ekero bono muri kwegete ya muri kirete buna wikaboniga Raila takunyara komeki wa musi ende yonsi na Raila takunyara komeki musi ende yonsi kolengana tali erebieka ore asobo mu bwasimio na uli ntari arabiye kora sobo mu Kenya Kwanza igo utagwesomera ni wesomera se page ya gatano mwikoro abarayi bali barasi jinse mejo na kibali gedigo chikwaegwa mabaga ekero serikali eita Kenya Kwanza go sasimio yanyarige korosi serikali boge korto ka se page ya gatano kabere ntroja sobo mu hasimio ra umoja ni gobono ya obwa bwa rekandibuna baneli go sabantu batano babiri bachore tukurigiriria ngogo mokonya Raila ngogo choru koberani metio bomobo na kiaro kandibuna ni gona ndi aja kirikubagekana kolingana no mo secretary general Junet Mohamed ni gona tebiruna ali musu liye divisions go sedi musu liyo kubagana ni gole aja kirikorekana maiga nande yelieta liyo mo senator go liyo mo governor we county ya Kitui Charity Ngiru dia taka comment wa se list yeli ya bali batakiri ko chikochorwa kulende mo senator we county ya Kitui eno kwambua oyole
member yore member ase panel yeri agaika gukana gatena ya lieterio letakeri koba ase list yo tiga marieta ya tanganete anyare iga kurigirirwa gabona utakwasomera mugano yunga kinande panel yeyo elioki eliobwa bali atakiri kweruka kurororo nabo gwasomera ase beji ya gatano na kabere ase boigo beji yimurekirete na kibona barai bekyama GODM kurwase county ya Mombasa banyarire bagote abuna Mike Songo goswa aso kurigigiro kyobugabana ase county eri ya Mombasa ne side shows tu aga nani no konya gwetana na tu koreta bwati birenga byogokonya abantu bali bensemeri gose abantu ba county ya Mombasa gutagwa somero mugano uyu rona kyabara ibekyama GODM beso kidna kumukana kabisa na kumoboli Mike Songo ati koreta liberera lilia karete Nairobi ase county ya Mombasa nyure na Songo naenda goikasense ya sama tukatato agarari ekere akere kuko yoko mugabana bwe county ya Mombasa igasomere mugano uyu ase beji ya gatano na kabere enyore kyombeki ya choro koriyo mokonyo ya Raila Odinga gitenenere na Dr. Noah Wekesa na maeno bwoba na bogo so asingichoka bayire baka ankyo chitariki 10 banyare ko baba kurwa elietaliyo libaroche oraba mokonyo ye ekarotoro chabo atani ba Kalonzo Musyoka kalitkurigoro bamadaide na Kalonzo taliko chiwikira na se interview and to baisa gukora magoso yo batebanga tacheti onyare ko bago kumwaka isiko ibana bego chikobegitire getindi ase ogokora amanganayo mwanchu murigereria onse ni agendete ko gochera ku Ndizi TV entunde entangani ya magazeti elitukulia lero tena ende turaenda sense mwende studio karotukuirana ntogendere kumanya senchira yobwengetu otaraso kuchikwenyorera ekopi ya gazeti elibwanchite igotobisa basuka Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Obolemi nobonda numuru buryo bwogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabwo Kenya ngima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria konyo tare ndo mutimo kontwa gotebingo cyo no yo minto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka sitogo chigwesokera cyanga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bona akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu toba segoska obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na imbere nechidegeka 15 A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo koreri bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boiko ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boiko drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichicho tumeke stima gose sola kuruwase chibohol ngose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birogo
byo gutumia sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka ime umuchukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisimi ase namba inoti sano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shatleaf ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha chiabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bwomugusi enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere cyoka nduto koereza bunurwarite wata tebina yiga buna boti nikorara gabu ngoigunda bobe igabu gintu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba inoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Mwana mwanju muri kararanda ko bwati mu rubiri rw'Ensakia mambia abana to wakerambia bana soko jora Ndizi TV nero gwansu mugusi karutandata ko murekera magaseti ya sentundinde ya kabiri ko tutara ikororo mbara abandata ko tumakia SMS yabo baadani ko bandata to bwati ya senjira endonga bisamo seti fini ko rubonya katanyi kioge bwakire buya abancu abo monene nonde ime yumurubiri ko rutwagacagite na inwe mpaka abonera ni gendata ko rigero yo igatumire kwende yaye naraguruguna iri kibasweti mu migi ko rwa Kisumu no muryo Kista abana babo Eugene na Junior no bale komo kumbaka engoriyo kuru gembo kerongo nonde ime yumuruberi bwakire impenadi kabete aute abana wale ime yumuruberi Jones Nyamesa aute na bwakire se kurwa Nyamira no torime yumuruberi bw'Ensakia mbye mono asoko toretera magaseti asenjira enkia kabisa mbye mono mwanju muriria karonda gutuma uchumbe yao nawe utaranyituma nyitume gwetera asinamba yera se screen yao igora nditinya toko ya soma munekero yikire assistantale tatubwire goikasoma gaseti karombate gaseti ya The Standard na nje ngombate gazeti ya The Daily Nation Ngartu kumurekera gaseti ya The Standard nigobono umurai wose adani ndwale nigobono umubunge ugaliza nigobona nyalega komoje kyombekeri kyobocho lya mone chimbebe IBC anene kero kyanyardeke goteba buna agenda rule goike ebyama goikamyana bigikirani agenda rule likwena kibonekero bikwena na bikwena na list ya bari bakuri yebirugo goikinyare ke goikirania amangana agenda rule ga sense ito ya Kenya igo goikabasubati banyare ba
kwegwa amabaga yini gara sebeji ya gatano na kabere gaseti ni ya ni gere sebeji ya gatano nomo gaseti ni ya testana libo sebeji ya gatano gatuto ni gobono umurai bwense mukonyi bumurai bwense Dr. William Ruto anyadereka atabuna ere tabu atibu bata ta kona ruboba na serikali anekrandete eganga yayo kurikero ekanene yense ya Kenya ni gakwanta ya litukuri gorekarate atabuna abantu nabange bakomomochia buna tarakora mirimo ya ebuya kurende era atani gagendete kokora emirimo ya ebuya nandi ni gagendete guyakire kogo erikwena kibuna ngosukale bosi ni gakwanta litukuri goro ekaralinga sense meria kiminini county ne ya Trans Nzoia boigo ekarase BJU kiama ya DAP Kenya Democratic Action Party of Kenya ni gobono banyari bagukana mna barabumba wanja obomo bwasi miura moja gukora zoning kurende ni go batebrimna barabuni go baguchigoika etebe nande balibonsi ba irwe ticket ye kiame kyokurigibiro ao miyense ya Kenya ni go baguchigoika etebe igomba gojigwanja amangana asoni umwana ni go yasoma sebechi ya gatano na gatatu asebo igo yo kurigaro kyoboga wanase county ya Nairobi wedrase kiama kya UDA Johnson Sakaja anyareka koteba mna ekiraisi kuira ekiruge kyo ase county iyo ni gauchikwena kimuna chiskuru ngonyora chire endagira elia boro na feeding program igoni galire irabuna ese kuira kiro kyo kabuga wanase county iyo ni gauchikonya chiskuru konyora endagira Baigo egazeti nige iro tobulta mangana siasa alitwara cross page ntangani abwase bono Ruto ama nobu mubwaye wa Kenya kwanza litikolia lero baguchaguika ase ensemo ya Registrar of Political Parties bachiko bekesei igoro yoko igwana ase obomobo bomanyekanete buna pre-election coalition agreement abwase baguchakora ikabosi bwekyombeekyo egere barabekese yoko igwana ere amone byama byonsi bire asobo mu bwa Kenya kwanza angebyama 12 konde korengana na Musalia Mudavadi okwanete goso asiyoletie kararenge ase county ya Vihiga matuko make aitire nigatebetenga enkwana igoro yogo chako ose power sharing enchera baguchako bagana oborai ekero obo mu bwa Kenya kwanza bwairire atebirenga 30% yo nigo ekagirenga nigo baguchakonyora amabaga gosebirogo au asensema ya executive judiciary amo na parliament ere amo na Moses Wetangula waigo William Ruto nigo atebirenga serikali ya Kenya kwanza tali ya yero mwenyene kulinde nigere serikali yaba ababwatani bonsi bali asomo wa Kenya kwanza kulinde mtu Brighton bonogega nongocha na akena nyarko bakingo siriri wake ekero tokora William Ruto yoro mukonyo muraiwense akoragi kelia abomo bwazimiola umoja ngani obaganitie gucha kubagana amabaga yuburai ekero bayirire serikali bono iga kerondoche ANC agotebanga na barabomba bwate slot ase ekerango gye 30 iguru yemia uchikonyora mabaga yibirugo au asensama executive judiciary amo na parliament tingumanya bwaronga okuno kobagana ose tari kobagana mabaga yibirugo bono nto itorete boritu kanalist anyarka gotwerera mono kiara injire bonyo ingo kwana na ekemeire so idem na jinto teketiko korabo boritu kanalist analyst na jaji atotebina inkiminity aso mu Kenya kwanza na asmiro moja bago manchu muligereria na bakanyolera gazeti ya The Daily Nation bwesomero mugano yo ase page ya kane abwasebe go William Ruto tukuliga ora kraringa sensemo ya Trans Nzoia buna wika goteba anyara tuko bakago kakulira nganigo agucha go fix abali mibonsi ani niga agucha ko bakonya na ko baligereria asenge njunga abali mi abange nigo banyara tuko baguchandika sigika wetera ase chikatel chigoso agati chiaswana na obokora ligo sensemo yobolimi yabwasa tebetenga gucha kwenekia abalimi bonsi kurwase county ya Trans Nzoia na Kenya yonsi gochibale kokonywa amana serikali yae ekerege netenga goika chitariki kyanda goika bo mubwina ko bomurayo gatano wense yaito ya Kenya
ebeji kubega sedia destana ni murekerede igoro ya masomo sebono musayo yo muyo koreta matemu ama akera sisano iseto utakere hani obwengana so butakobonene na ndore kuri chombe asense meli ya palingo ni gobono airetu aseskuru maiga yo gotaba maiga yo kwenda kuri chombe ekaro muri sedia murekerede buna ekarabana bare kwenda skuru ekaro kwenda aseskuru kolende ngwano wene no ari kulisi chombe cha kolende nigobono airirugo ika aseskuru asebego gasiti yemurekerete igoro y'umwana umungaini Eunice Akoth oyo tagete gochikoba chief justice insido ya Kenya agenderede indoto ya itaraikirana anenekero family ose yamate yagendete gutwara ubutaka obonene ase county ya Kisumu mwana uyo nyoreta magisi chimisato 53 na bere nigobona ataraika aseskuru kolengana no botako bonya dabo gosongerera ya mate yabo boiga somugana uyu orengeta masomo nikobono mugwasiri bwekisemi province magoa anyarire kago chika balimu abanene be skuru kwena kimna ngoli kibale abana bali bawo chokora matemu omwako yuga bali ba grade 6 standard 8 na form 4 asebona teberuna nerebu yabali kiguma bema eliya serikali kumanya egotwara edata yabana abo bawo chokora amatemu ase omwako yuga ayuni oganya warase beche 10 ekaramurekerete igoro ya masomo Karato gusuka moto mwanjo muri turigeti gukoro mu rubiri bo magazeti iri tukolera rero neri amurikete igoro yamangana y'oburendi abwase ensemo yo mubaga bwe county ya West Pokot amane county ya Turukana bono bo banigo bo bwatete chinseme cyo magega yabakagirwa bo boibibe bwetugo banyarete ko banyarete ko bagosagana abantu nako batigera chingoma chintindi ekero nonye nabana bake bararoro abandi banyarete ko bagwa kwa chimbunde bona barayikorwa se umubago y'obwe county ya Turukana na West Pokot nigo babulire wizara y'oburendi bwaime nagotebanga bono eyetalia mangana ye boibi bwetugo bweka kurende bono abantu bachakire gutagetero nyena magima yabana bake amana abantu abagotu abwasabange batigeretwe chingoma awasabarayi babulire Fred Matiangi anyariko bagakwimukije gitambukiro kya bwangonye tali boigo abantu abange nkogendera bali gusiri ubugima igintu gitalie ekiya abo ngorwase eboda usomobaga we county ya West Pokot na Turkana boigo dagwe somero mugano na kibono abakori mirimo bali banyarite bagotenirwe mirimo ase University ya Kisii na kibone kigambiro kirikiare bakot Kenya rigi kora jabuna abakori mirimo ibanyare bakwa uchibes cyabo nabako soma ase beji ya 12 egasedine ya testanari ekarabakori mirimo batenirwe mirimo ase Kisii University konende nigobone kyombe kyo gwetera ose koti yanyare gwetera mu justice Stephen Dido nigobona nyare kakora jabuna abakori mirimo ibanyare bakwe ngeri yabo kolengani watenene tuwe mirimo lichi kurita bwatatu kolende muri gweseti na muri ketebuna mo vice chancellor bwe University ya Kisii akama nigo chone akama nigagenda gusingira na hoteabuna ukobutu kwa batenene tuwe mirimo nigo kwa bwatatu lichi kwego utagwe somera nabo gwesomera umugano ya CBJ 12 umanyanga kyabakora imirimo iyo bagutwanyora engeri yabo magaye kigambiro konacha boigo mtu Brighton ndo chenga wikira bo asenje chinga kinebiro tigatwikira mwali bo magazeti iri tukolera rero mbiyama no kwaira chinga kikutegerera ali arenge asa magazeti anyorere kaseti yao egere bwesomera kiro bwate chinga ki togende nsema ndi studio karo tokwirana na mangana maya senchira y'ubwikira